All Assam Students Union Mati AASU Bokajan Regional Committee atum chepatur pipon sikedam tang phaikuni ni phai krisiani Bokajan Mini Stadium Hall along AASU tiripi along Assistant General Secretary bedanta Saikia aphan kepadi pon amai padupon Ada porphai kebra chiti ma porpen AASU BRC Arnob Jyoti Kakoti pen kechepahem phupon amai along aluhi sarpoman pen AASU CC AGS bedanta Saikia chitongdun Lapenan parta chopha aluhiaman pen AASU KADC chunbang Sarjun Hanse Ranjib Bora Ambeswar Chetia Bhaba Jyoti Bora lapen pinnangan manpeng kedotum chetongdun Maya long AASU CC AGS bedanta Saikia aphan Assamese Phulan Gamosa Karbia Poho Karbia Sol Seleng Memonto certificate lapen mira thong pen archopon lapen kaprek asong atum tame Gamosa Poho arwak donsi kepadi dunlo Karchola pen kachepadi amai long AASU CC AGS bedanta Saikia pen lam kachethan ponke alang likedam tang surihini ra isi aningkan AASU Bokajan Regional Committee along ki claim chengdunlo claim dun bom pen surihini ra krip ho aningkan AASU tiripi along ingwai ponlo lapen surihini ra Krener Kep aningkan alang liphan AASU Central Committee along Assistant General Secretary Apu Pekponsi alang li mesen ben ningkan ki thom an choksi non ke alang li masap katora ki dokok penajok ajir ki ding an ki klemun edet lupusi radaphan dia chohangpon Sita alang li kai kita AASU aphan chiteng ni lapen chirap chitodun bomji pusi lam chepaklangpon Bokajan pen ananterang karbing long lai